llega primero Tilín a la curva. Oye, Tilín. ¡Vamos, Tilín! ¿Qué dice la gente de Valencia? Ahí viene la gente de la Tomadera de Boconó, Estado Trujillo. ¿Qué velocidad lleva Tilín? Vamos, Tilín, dale, Tilín. La precisión que lleva el piloto de Boconó, Estado Trujillo. Seguimos con los cronómetros. Una centésima de diferencia entre pilotos, entre cronometristas. La foto de hoy. Como invitado especial hoy tenemos a Víctor Díaz Popi, bajando la bandera a cuadros. Mira cómo viene Tilín dándose durísimo. Y la gente de la Tomadera de Boconó, Estado Trujillo. Ahí viene Tilín, la gente de Valencia. Viene a darse durísimo Tilín. Sí, ahí viene Tilín. Road Festival. Arrancaron estos pilotos, pareja número 16. Mendoza, piloto de Nirbo, Estado Yaracuy, en el azul, se adelanta Alejandro Montoya. Qué rápido viene Alejandro Montoya. Con mucho cuidado, la precaución de no tumbar banderas. ¡Qué buena carrera de este piloto! Sale adelante Alejandro Montoya, piloto de Carabobo. Ahí viene el piloto de Nirvana. Joe Mendoza. Francisco, vamos a ver los cronómetros. ¿Cómo está la diferencia de tiempo entre uno y otro? Eso es muy importante. Tendrá que hacer esta carrera. ¡Es el emoción de 4x4, señoras y señores! Buena carrera para el piloto, dándose durísimo por todo. No quieren perder. Qué buena carrera estos pilotos. Sale adelante Víctor Linares. Un salto allí, Víctor Linares. Fuerte.